Ka satu pintu sajo pambiayaan. Ya. Nah, tu kan. Bus, mobil, Tu macam tu lah. Ah, tadi lah. Ini sakali masuk video sajo ko. Oto, oto, oto. Subhanallah. Nyo bali dulu ado pasang apo situ. Kotek-kotek kan banyak. Lah dibangun urang juo, eh. Bali tanah. Waktu dulu masih murah. Ini murah lah. Pulang lah beko. Jadi pernah panjang dulu mah? Ado yang siko kini ko? Ado nomornyo? Nomornyo di telepon, ah. Ambo buek telepon, ah. Eh, ketua, ambo tibo siko, ketua kama, yo? Sama ya, Pak, Bu, ketiaknyo. Salah jadi ya. Ndak. Ah, Pak Dayana. Eh, Bu. Ati. Makan lu. Ah, wah, tukang foto. Eh, Bu, kan, Bu. Tak ada situ lu, Bu. Pagi ko nak makan dan samo tu. Makan, Pak, makan. Ade, ade. Mantap. Tu nasi lah dulu tu.